Ere mama dore, ere kere Jeffrey, fa fa domi, adaka daka male, kasinga singa omu, muke, kutu kutu janja, wakatike wayo, e wayo, kis kadese, das kadese, frambosi wayo. Saamaka mu yee ten kisi, neigi yali kaba yeepi u nanga Nami Bita fu bita hii sikin, puu a kaasikasi nanga a problem di abi a yedi uwii. Den e wooko nanga kokonoto, kaapa, amana, maipa anga tonka fatu nanga kwasibita uwii. A kaapa fatu fu lobi a i sikin, podosii nanga komu sopu fu wasi i sikin. Eyo, Nami Bita, kwasibita sopu nanga shampoo, kaapa sopu nanga shampoo, anga a ede uwii fatu, a tonka ede uwii fatu anga a tonka puili fu puili i sikin. A kwasibita salf, den abi en gi i tu. Enke umanpikin, tan bun fu i sikin, da den abi gi yu andoya nanga bisangula. Nami Bita, i sa bai en na Ketmin en Co, ala den Dio drugstore, Apotheek Lichon, Reditex, Times Mall, den apotheek Meres nanga Jamaludin, Saisin Trading, Associé Kantoor, Wanika Drugstore, Alice Drugstore. Èn mi kan piki yu tu taki go na a Facebook page fu den. Email namisuriname@gmail.com. Nickerie, i sa bai en na mevrouw Sus, juffrouw Tresna na Mongo, ma i sa telefon owktu na a nombu 85728885 èn app go na a nombu 8751968. Nami Bita. Tide na fodewooko, 26 dei fu du fu a fosi mun fu bakayali. Welkom na a nyunsu na Associé TV. Da gaan boku ede e teke den ondernemer di e exporteer sani gwe a buitenland. Dan so KLM meke bekend taki per 1 februari da voorlopig den no o tyai vracht komoto a Paramaribo moo gwe richting Nederland. A reden di den gi ya so na taki na capaciteit fu den no de enke fa a ben mu de moo na a vlucht Paramaribo Amsterdam. Dan e meke vracht anga postzendingen den o tyai minder of tenminste voorlopig den o tapu anga a pisi de. Daarom dan Air France, KLM, Martin Air Cargo, dan den teke a besluit enke fa mi piki kaba taki vanaf 1 februari 2023, dan den o poti a pisi de a wan se fosi. On ten den o bigin, dati den no sabi. Den taki gaan verlies o lei. Na so den ondernemers taki, den taki a omzet fu den owktu o go anga baka. KLM, enke fa un sabi, dan na fo vluchten di den abi per week, èn SLM abi tu namo. Omeni fu den vracht den no o man tyai anga den tu vlucht fu SLM wawan. Èn dati kan tyai gaan bigi problema. Ne meke nownow dan den ondernemer, a na den poti a mindii ede, ne den saka sidon. Op basis fu na data di de beschikbaar, kon un taki fu december 2022, dan assembleemembee Suharto Moestadja e concludeer taki na 25 000 ambtenaren de di lanti e pai. Moo enke 62 000 sama de owktu tapu a betaallijst fu overheid. Taawan kande no kisi moni ete. Moestadja di ben de minister fu Binnenlandse Zaken, enke fa un sabi, dan a taki na aitin sowtu categorie lantiman yu abi. Èn yu abi owktu taa sama di gaan lanti e pai. A tyai kon moo a fesi taki a gaan bigi ede di a overheid fu wi abi tyai go aba sama di e wooko na den lantikantoo. Dan na wan sani di a omen ten kaba a e tyai poloblema anga a e fuka sama ati di mu tii a kondee. A taki na a personeelswet na du fu seibi leisi kaba di den o poti en fu kengi baka na Nationale Assemblee. Tide dan a pisi toli ya den ben taki en baka a ini a Nationale Assemblee pe a regering ben kon aan het woord. A ini a gongosaboto fu tamaa dan wi o tyai pisi fu na beantwoording fu na regering kon gi yu. Na waarnemend procureur-generaal Missy Garcia Paragsingh dan so a go sidon taki anga den goudopkoop anga exportbedrijven fu luku sowtu fasi den kan feti na kwikdamp a ini wi mama foto. Na Openbaar Ministerie dan tapu 24 januari na so a holi wan workshop di mu tyai oplossing kon a ini na hoge concentratie fu kwikdamp a ini wi mama foto Paramaribo. Verschillende goudopkoop anga exportbedrijven kon miti NIMOS, kon miti a ministerie fu Ruimtelijke Ordening anga Milieu anga a devisencommissie ook tu. Na so den teke paati na workshop ya. Enke fa mi piki kaba, te fu kaba ala den mu fende a wan tafa fu sidon fu tyai oplossing a ini a polobelema ya.